izolo kutholakale abathathu emotweni. Kutholakale udadewethu nomkhwenyana nomntwana oyi-1. Shoda umpobo kamkhwenyana, shoda umntanakhe umpobo kamkhwenyana, kuphinde kushode umntakadadewethu nomntakadadewethu. Kusoleke abantu abathandathu ze kwaduka abali-11 kwizikhukhula zemvula eMnambithi kwiphondo laKwaZulu-Natal. Oyisakuba ngumongameli weli uMnumzana Jacob Zuma uthi kwinyathelo lokuhlangula bemibeli kulawulo lorhulumente oselulawulweni. iProteas iqhuba kakuhle kakhulu kusuku lwazo lokuqala lomdlalo ovavanyo ne-India emva kokuthatha othinta abasibhozo kumdlalo bobanjwe eSuperSport Park ePitoli. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlanje andiyami ndodwa ndihamba nophumza sikhumba noyitulityolo imlezandla photani mzonsuku. Liyaqhuba iphulo lokukhangela abantu abali-11 basadukileyo eMnambithi KwaZulu-Natal emva kokukhukhuliswa zimphuphuma ezibanjwe yimvula nezibangelwe yimvula enengamandla kwiiyure ezimbalwa phambi kosuku leKrisimesi. Iingxelo zabasemagunyeni zithi ngabantu abasixhenxe kuquka nomntwana abaswelekileyo kwezi mphuphuma kwiphondo laKwaZulu-Natal. Kwinani labantu abaswelekileyo usapho lakwaMthembu luphulukene namalungu osapho aliqela kule ntlekele kuzawuthi ga ngoku. Ngelixa isithandathu sonke solusapho sisanyamalele. Ezi ntsapho bezihamba ngezithuthi ezibini zisingise kwezinye izihlobo ukuya kuchitha usuku lweKrisimesi ngethuba lokukhukhuliseka. Besuka ekhaya nabesuka ekhaya behanjiswa ekhaya eLosbom. Umakoti udadewethu loshadele eLosbom ehamba nefamily yakhe sebeya ekhaya bevakashile kuKhisimusi. Yabona. So nabefika lana befike nale nkinga abaqondene nayo yamanzi. Bahambe kanjalo izolo kutholakale abathathu emotweni. Kutholakale udadewethu nomkhwenyana nomntwana oyi-1. Shoda umpobo kamkhwenyana, shoda umntanakhe umpobo kamkhwenyana, kuphinde kushode umntakadadewethu nomntakadadewethu. Nangona bekusebusuku kodwa bakhona baziboneleyo ngethuba usiya unyuka umthamo wamanzi. It started rising slowly and then just all of a sudden it was like a wave and the people were almost a meter high waist level in the water. Mkhulu umonakalo odalwe zezimpuphuma ngokutsho kukaCeba. People lost their lives and other people upstream there. Also they have lost everything, their belongings, and also there are children that have been also taken away by water, and the water was overflowing even across the bridges. Lusuku lwesithathu igalela imvula nto leyo enza kuba kube nzima ukukhangela abantu abasadukileyo. During the night, a mother and father and child attempted to cross. It's not a bridge, it's just a low-level crossing on a stream that is normally very shallow. They all got washed away. The mother managed to get out. Unfortunately, the 37-year-old father and the 8-year-old child are missing. We are currently busy with recovery operations in the river, trying to find them. We have a team up in Ladysmith assisting the SAP's Canine Search and Rescue Unit, and we are in Sunambili with SAP's Canine Search and Rescue assisting them here. We had approximately 50 millimeters of rain during the night, and that's what led to the flash flood. It's still raining in the area, and more rains are expected. We are beginning to lose hope because if it persists to rain, that means even those bodies that could have been found will still be moved or will still be washed far away by the flowing rivers. Abezobambiswano ngolawulo KwaZulu-Natal banqunguphele sesisiganeko yaye kulindeleke ukuba elisebe lityelele eMnambithi ngomso. Ngamashumi 25 abantu abathi basweleka kwaseMnambithi kwisithuba sonyaka esigqithileyo, ngaphaya kwekhulu abathi bahlangulwa kwiimpuphuma ezadalwa zizandyondyo zemvula. Abahlali bamatyotyombe ase-COVID eGautfontein eKapa bavuswe ngamadangatye omlilo ngenjiqo ukuqa namhlanje. Kungoku nje bangaphaya kwekhulu abantu abashiyeke bengodinga indawo nanjengoko kutshiye malunga na30 amatyotyombe.
Bashiyeke bezikhotha amanxeba abahlali base-COVID emva kokutshayelwa zizindlu zabo kumlilo noburhalarhume ngenjixukuxa izolo. Imibutho yesisa iphose igada kumaxhoba ali-150. Today we are here for 150 people. We are providing blankets, we're providing mattresses and water as part of our disaster relief response. Abahlali bathi balahlekelwe yiyo yonke into kulo mlilo, bambi sele beqalisile ukwakha izindlu zabo kwakhona yaye bacela uncedo. Ndiva kabuhlungu sisi wami ngoba ndiluze yonke into, indlu yami itshile, andikwazanga ukhupha izinto ngaphakathi, even i-ID, izinto zabantwana, i-uniform, konke kutshile obengaphakathi endlini yami. So ndiva kabuhlungu kakhulu ukuthi andinanto njengangoku. Umlilo uqale izolo ekuseni ngo-2 o'clock amaxesha. Ihoki ezitshileyo apha xa siziqikelela inoba ziku-53 to 57, but abantu abangenazo indawo ohlala inoba bona bayi-160 something xa siqikelela nabantwana noomama babo. Kambe igaba lijike lalithafa lemililo mvanje nedala isankxwe kubahlali nakwimpilo yabantu. Isigaba solawulo sombutho umkhonto wesizwe sithi ukusekwa kweli qela kujolise ekuhlanguleni abemi boMzantsi Afrika kubunzima bajongene nabo kurhulumente osezintanjeni kweli. Esi sigqeba sikuthethe oku ngethuba sifakana imilomo nabalandeli beli qela eVerulam kwiphondo laKwaZulu-Natal namhlanje. Iinkokheli zeqela lomkhonto wesizwe zithi injongo zalo kukuhlangula abemi beli kubunzima bajongene nako. Bakwathi bona balohlakani lawo nawuphi na umbutho koko baliqela elinguzimele geqe lezopolitiko. Umkhonto wesizwe esihamba ngawo akusiwo lo mkhonto wesizwe abawushoyo okuthiwa ama-associations. Thina siwumkhonto wesizwe party, sithathe isifiye noma umkhonto abathi uma sibuya e-exile kwathiwa awubewe eceleni ngoba amaqabane omkhonto awasadingeki, bonalo ngathi awusekho umsebenzi wawo. Lo mkhonto-ke uma bewulahla thina sivusile. Eli qela likwathi alikazibhengezi iinkokheli zalo kumaphondo eli, oko baza kwenza kanye xa sele bekulungele. Abaqoli esinabo njengamanje obutemporary until siye kwi-conference bukhona ku-national, sinabo kumaphondo, sizobasho abantu uma sisiradio. Lo wayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma okwangezile xeka kabukhali ubunkokheli bukhoyo kwiqela le-ANC esithi eyona njongo yabo beleli qela lomkhonto wesizwe kukuhlangula i-ANC eludakeni. Umsebenzi wethu ukuresquisha i-ANC, ngamanye amagama ukuyikhipha odakeni efakwe khona. Sizoyikhipha. Bayathanda abathandi. I-ANC ayi-ownwa abantu. I-ANC iyabantu base-South Africa bonke. Eli qela lithi likwanjonge ukuba liphumelele ulonyulo lukazwelonke lonyaka ka-2024 ukuze lizokwazi ukulwa norhwaphilizo obuqhubayo kweli kwanokutshintsha eminye imithetho ekhoyo kweli loMzantsi Afrika. Isabelo zothutho kuzwelonke lasungula inkqubo yebhasi ezisemgangathweni eRea Vaya ngenjongo zokuphucula ezothutho ezifikelekayo epokothweni. Inxalenye yabaqhubi beeteksi balibone eli nyathelo njengomcelimngeni kwishishini labo, ze urhulumente wakhuthaza ukuba abakushishino lweeteksi babe nesabelo kule nkqubo yebhasi. Owayesakuba lilungu lebhunga kwisixeko saseRhawutini uthi lo masipala makathwalise uxanduva ngokufadalela kwale nkqubo kungokunje. Owayesakuba lilungu lebhunga kwisixeko saseRhawutini ngethuba lokusungulwa kweRea Vaya ngo-2009 ucacisa ngezizathu zokusungulwa kwale nkqubo. It was really intended to put the commuter at the center of public transport planning and ensure that a safe, reliable, affordable, efficient and accessible public transport system would become the reality for captive users of public transport, as well as to build a public transport system that would be sufficiently attractive to get people out of their private vehicles. Kule minyaka ili-14 ikhona le nkqubo okamusa nje utyhola ulawulo olugwenxa njengesizathu sokuzika kwayo.
really at the heart of this challenge is a lack of cooperation amongst shareholders, poor corporate governance, shareholders not knowing their role and responsibility in relation to this company and the roles and responsibilities of management, a series of poor appointments in management, managing directors, and continuous interference from shareholders. Watsho ebongoza isixeko saseRhawutini ukuba siphume egusheni sitsho ukuba siyoyisakala kukulawula le nkqubo kusini na. If the city of Johannesburg is no longer able to move forward a credible public transport system, then they should take us as residents into their confidence and tell us that they can't do it. Abakushishino lweeteksi bathi riyavaya kungoku nje ifakwe kwinkqubo yohlangulo, ngoko ke banethemba lokuba ingaphinda imeko ibuyele esiqhelweni nangona bengekasifumani isabelo-mali sabo kule ntsebenziswano. Sembulise kwakhona kwinqaku lokuqala sithe liyaqhuba iphulo lokukhangela abantu abali-11 basadukileyo mnambithi KwaZulu-Natal emva kokukhukhuliswa zimphuphuma ezibangela imvula enengamandla kwiiyure ezimbalwa phambi kosuku leKrisimesi. Iingxelo zabasemagunyeni zithi basixhenxe kuquka nomntwana abantu abaswelekileyo kwezi mphuphuma KwaZulu-Natal. Kanti abantu baphefumlile kwiqonga lethu lezonxibelelwano ngezikhukhula nezigumukileyo iphondo laKwaZulu-Natal. Uzolani Kadosini Nqanda isitsho isithi ingcali ezijongene nokuguquguquka kwemozulu nentlekele make zenze umsebenzi wazo wokuthintela isehlo singeke ihliko ukuze kusinde imiphefumlo yabantu. Oko basoloko bevuka sekukho umonakalo ngathi khange bayibone ukuba imozulu iza kutshintsha. Uthozamile esithi kodwa iyafuna ukujongwa imeko yabantu abahlala kwiindawo ezisemazantsi kuza kubakho imvula engamandla babenokwazi ukuhlangulwa. Ukwimbi Msongelo esithi msasazi yabuhlungu ke leyo ba abantu baphulukane nobomi babo sithi ngxe kwezo ntsapho ziphantsi kwelifu elimnyama. Mbukeli, ungaphefumla kwimixholo yethu usebenzisa le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Umbutho wesisa itholophelo Empowerment Foundation uphawula unyaka wesi-7 ukuqokelela izihlangu zabantwana besikolo nabangathathi ntweni. Lo mbutho ufuna ukuhambisa izihlangu kwiilali zasemntla-ntshona. Itsolelopilo Empowerment Foundation ithi izimisela ukuqokelela iwaka lezihlangu zabantwana besikolo. Lo mbutho ngekho phantsi kukarhulumente uthi ufuna ukunceda abantwana abaphuma kumakhaya ahlelelekileyo. You have seen how the distance that we have traveled. We are far from any other economic activity. The simply meaning people around here, they survive from grants. And then we know the price of the shoes. This is like one pair of shoes, 318. They are very expensive. So that's why we are trying to help them and meet them halfway so that they don't have to spend much of their grants on repairing school shoes. Abo baxhamleyo bavakalise umbulelo. Imali zesibonelelo esizifumanayo azanelanga yaye akukho ncedo lungako silufumana kuzo. Olu ncedo silufumeneyo ke abantwana bethu baza kuba nezihlangu, siyabulela kakhulu. Umasipala wasekuhlaleni uthi amaphula kumila kunje ayanceda kulo lwamvila lwentlupheko. We cannot just turn a blind eye when community is doing something to change the lives of the people, to address challenges that our people are facing. As government, we need to come on board, partner with them, support them with anything that we can be able to support them with. Like for now, as rhoqo, we have actually contributed something towards this particular program. Lo mbutho kwathi kulo nyaka uzayo ufuna ukuphucula inzame zawo zokuqokelela ezi zihlangu. Lunqunyisiwe usuku lokuqala lomdlalo ovavanyo wokuqala phakathi kweProteas ne-India nabubanjelwe kwibala laseSuperSport Park ePitoli ngenxa yemozulu engantlanga. Lo mdlalo unqunyanyiswe i-India iyiyo eqale yaqhoka inemitsi eyi-208 kwe-Othindia abasibhozo.
uMzantsi Afrika nguwo ophumelele itosi ze wakhetha ukubhowula kuqala. uKagiso Rabada uyitshaye isaqhuma efumana uthindi kaRohit Sharma. India ngelo xesha inemitsi eli-13 kuphela. Catch is taken. There's number 1 and it is Kagiso Rabada. Kancinci nje emva koko uJaiswell ulandele ebanjwa emva kwezinti nguVereine kubhowula uBeka. Hayi ke emva koko iyayazika inqanawe kweliqela laseNdiya. Ukapteni weProteas uThemba Bavuma kunyanzeleke aphume ngenxa yomonzakalo. Kuyiwe kwisidlo sasemini iNdiya inemitsi eyi-91 kuwe othindi abathandathu. Kancinci nje kubuyiwe apho uRabada ubeliqenqa mpela iapile laseJava de wafumana nothindi omkhulu kaVirat Kohli. And it's Virat Kohli, the big fish. He walks off. UKG uzifumanele uthindi wakhe wesihlanu kulo mdlalo ngethuba ekhupha uShardul Thakur enze imitsi eyi-24 kuphela egameni lakhe. uMarco Jansen naye uzifumanele uthindi kaBumrah phambi kokuba inqunyanyiswe lo mdlalo ngenxa yemvula. iIndiya inemitsi eyi-208 kuwe othindi abasibhozo. Baza kuthabathisa ke kwakhona kusasa ngomso. Ukanti uThabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Bethuna Joasha kujezika ekho indaba ndabulisa kakhulu ke mbukeli wami ekhaya ndipomkela bethuna apha kaloku edeskeni yemozulu mna ndikuThabile Makhaphela uMamthebo kutshanje masijonge ngokubanzi nansi imozulu. Sivula lesho uMzantsi Afrika kuphela amafu ngomso imvula nemibala nje yonke apha eMlakatha phako Diara futhi napha eZelkom bavuka kamandi pha ekseni ngelashumi nje likhatshwa sisithathu kutshisa kamnandi futhi ngorhatya namathonza lanjanje kodwa izavula pha khona embindini apha eFree State ngala 20 degrees sayinaka kwakhona phela kamandi ngomso bukela ekhaya amaqondo wethu okutshisa phaka beyo naphansi phaka ngomso sivule kaloku phaya eMakolo nje ngapha koRhafu ekseni futhi ngula 13 degrees bavule kamandi ngamafu kodwa ngephi phaya futhi ngamashumi amabili nje abe nesihlanu benje pha kwakhona eFree State njengapha koSasolburg pha ngorhatya futhi nemvula noqazi ezingephi lishumi nje nesibhozo napha komazantsi njengapha koBloemfontein futhi ngabashumi amabili bukeli abe nesithathu. Nanso bathini imozulu kwakhona pha empondweni pha entshona koloni pha ngasenqomeni kumandi phaya eWorcester ngo-12 degrees bahambe kamandi nosuku futhi ngamashumi amabili nje abe nesihlanu Kapa lodumo kuyatshisa ngo-32 degrees. Kanti ke mzonke uphako lapho laseNorthern Cape ngomso njengapha eKimberley ngo-15 ekseni inhle futhi phole kamandi lamozulu ngamashumi amabili nje abe nesibhozo napha eDiara sephole kamandi futhi ngo-30 degrees othande nje ukusinekela. Bethuna phekhaya pha ephondweni eNorth West ngomse Vryburg ngo-15 ekseni bahambe nosukukhunze bephole kamandi ngamashumi amabili abe nesixhenxe Mahikeng kuyatshisa ngo-23 degrees. Mzonsundu wami apho ekhaya benje nje pha ephondweni eGauteng njengapha kumazantsi koSprings Vereeniging ngamashumi amabili nje abe nesibini phole kamandi pha eSprings futhi xa besobo lwasuku kwakhona ngamashumi amabili nje azabe nanye. Kanti kasiphose ke bukele pha ephondo futhi pha kumantla apha eMzantsi Afrika njengaphaya kaloku Limpopo pha koThabazimbi ngamashumi amabini azabe nesibini pha lapho kwasekuseni ngomso phaya lishumi nje likhatshwa kamnandi sesasibhozo. Mukola lapha ekhaya nalo iphondo pha kumazantsi apha eMzantsi eMpumalanga njengaphaya kaloku Malahleni ngo-20 ekseni kanti kumandi pha futhi eMel ngo-11 degrees bahambe nosuku namafu nje angephi kwakhona futhi ngala 16 degrees. Bethuna apho ekhaya benje nje pha ephondo lokugqibela phaya KwaZulu Natal njengapha kaloku Escort ngo-10 degrees phole kamandi pha eDurban ngo-18 kanti kokugqibela pha koVryheid lelashumi nje likhatshwa sisithathu. Bethuna imeko yemozulu phaya edeskeni namhlanje iphole ngolo hlobo mna ndikuthanda kangaka xesha limyole. Mbukeli, ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu leYouTube nelithi Iindaba Zethu ku-163 kamnandi mawethu.